Kalian pecinta uklik atau cari yang uklik harganya di bawah 1 juta, ada dari uklik Sharp Innovalong dan juga Sharp S nih guys. Cakep banget ya untuk ukliknya ini. Untuk yang Sharp Innova dia popornya ini doff ya untuk warnanya, dan Sharp S ini di popor glossy nih. Nah, sesuai kesukaan kalian ya, suka yang mana. Nah, untuk tabungnya sama ya di OD25 berbahan kuningan, sudah dilengkapi dengan visir dan juga rel tele di ukuran 11. Nah, untuk harganya di harga Rp775.000 aja kalian bisa bawa pulang unit beserta kelengkapan. Nah, buat kalian yang berminat langsung aja untuk hubungi nomor admin yang ada di atas sini.